Pokazal vam bom, kako skreirati mega glamurozen look z rjavo in zlato. Začnite z nanosom suhega pudra Cream Puff. Paziti morate, da ga ne nanesete preveč. Uporabite nežen čopič, sploh v predelu oči, kjer naredite z matirjanjem dobro podlago za sence. Senčilo Fervent Ivory nanesite po celi veki in se izognite pregiba. Nato nanesite rjavo senčilo Ferrell Brown na pregib veke in ga s krožnimi gibi zabrišite. Isti odtenek uporabite tudi na spodnji veki. Za večjo dramo se vrnite na zgornjo veko in ponovite postopek. Z črtalom Liquid Effect Black Fire obrobite oči. Na zgornji veki črno barvico rahlo zabrišete. Na koncu še enkrat uporabite senčilo Fervent Ivory, da oči zasijejo. Zdaj pa k vašim ustnicam. Za šminko Sun Bronze boste ustvarili lepo definicijo ustnic. Zaključite glamurozen look z maskaro Max Factor Masterpiece Max. Paziti moramo, da ne nanesemo preveč maskare, ker so sicer trepalnice videti težke in zlepljene. Talk with you under the moonlight, and in the morning sunshine too. There's nothing we can do, there's not a